Häerzlech wëllkomm zu enger neier Folg vun Spyro Reunited Trilogy. Ech begréissen iech häerzlech hei op mengem Youtube Kanal an haut spille mer weider wou mer d'lescht Kéier opgehalen hunn. D'lescht Kéier hu mer jo opgehal an enger neier Welt. Sou, da fänke mer direkt un. Weiter. 53 Prozent hu mer gemaach. Schonn iwwer d'Hallschent. Maja dann, okay. Sou, weiter. Das Abenteuer geht weiter. Ja, dat kann ech sou soen. Et geet weider. So. Mal kucken, wou mer stoe bliwwe sinn an der neier Welt. War jo, dat hat jo gutt ugefaangen d'lescht Kéier. Ah, hei si mer. 57 Draachen hu mer scho gesammelt. Äh, hei si mer net méi virukomm d'lescht Kéier. Ech weess net, ob der iech nach drun erënnere kënnt d'lescht Kéier. Hei op dëser Stell. Direkt hei weg. Bahn frei fir de Spyro hei. Ah, d'Féierung. Mir Küsschen. Hei muss man irgendetwas machen mat dem. Hei irgendwie weiterkommen. Hei war mal. Das ist ganz zu rätseln. Hei war ich gucken direkt mal am Handbuch hei. Ah, et ass der een Draach hei op dëser Insel, also op dësem Level. Dat heescht, muss man nach hei bëssen, bësse besser kucken hei. Hei. Nee. Ah, okay, do erop. Hei och op. Voilà. Ah, dat ass schéi fléie kann, das war jo Geld. Ui, mat enger Bomm mal richtig getraff ginn. Das ist richtig. Warum noch ein Hier, Awer mir ginn net op, mir maache virun hei. Ah, da gi mer dann den Power. Sinn och op Rout. Gerade op näischt nach kann Extras machen mat Super. Ui. Ui, nee, nee, nee. Ah, nee, den hun ech schon verballert, den, den, äh, Power. Momentum, soen ech einfach mol esou. Kënnt iech bestimmt bekannt vir aus engem Spill. Wou ëmmer nach eng Karte kommt. Spyro, weis eis, dass fir eng Holz de geschnitzt bass. Ah nee, ech muss mech mat Feier späizen. Oh nee, du bass dann een. So, op hei. A wann der eng Fro hutt oder, oder eppes zum Spill, kënnt der ganz gären Kommentar eppes schreiwen. Op Facebook fannt der mech jo och, kënnt och ganz gären eppes hiposten oder sou. Also braucht der mech guer net ze froen. Ne? So, da geet hei weider. Ei, hei. Ah ne, muss zréck. Duerch déi éischt Barrikade mol duerch hei. So, komm. Komm, klenge Spyro, hëllef eis. Voilà. Steig erop. Komm, Spyro. Galoppéier erop. Du sollst net hänken hei an dem Spill hei. Ja, gutt. Okay, okay. Voilà. Boah! Den hat se erwëscht do. Den, oh, nee! Den huet awer voll erwëscht mat deem Hummer do. Domat hat mer net gerechent mat deem. Si kommen awer och mat Waffen hei, also ei. Ja, och d'Spill gëtt hei méi schwéier. Ganz kloer. Gutt, da mer där, där Kugeln do kréien. den Draach ass. Ech mengen dat geet iech och nach op. Zack, zack. Hei mol futti. Hei, do ass eng Truh. Kann man net futti. Waasser kënne mer net goen. Nach hausse, nee. Ah, ech hat scho gemengt do wier en Draach, dee gréngen do. Ah, kënnt hatt erëm. Princess hei. Futti. Stol ass deen, aus blankem Stol. Nee! Nee, nach Hause wëlle mir grad net. Dat wëlle mir net. Unbedingt de letzten Draach hei. Mir fannen den awer nach. Mir fannen en nach. Zuschauer, mir fannen en nach. Bësse Gedold opbréngen hei. Okay. Äh, ja. Oh, déi Dénge si schon hei. Da wat? Nee. Was hu mer hei? Och näischt. Sprechen? Nee, sprechen wëlle mer net. Ech ginn einfach mol enker bei bei hatt hei. Erëm eis Power sichen. So. Kann man den och vun Okay. Hei ass nach ëmmer dee dee leschten Draach do. Dat ass schon interessant, ne? Okay, nee, ich mein hei. Ui, da wollt ihr mich, wollt ihr mich aber so kréien, do, do gesinn. Nee! Oh! Si schon an d'Lach gefall. Gutt, datt hei och vill Liewe gëtt, ne? Wéi bei Crash Bandicoot. So. So, bin ich gespannt. Wie die letzten Tage ist. Hei kann jo sou ëm duerch Géigend iwwerall kucken, probéiere mer dat mol aus. Ja, ech d'Funktioun nach ni sou richteg benotzt, dat muss ech mol änneren hei. Ui. Ja. Scho passe ech e bëssen op deem Level hei, ne? Ass de leschten Draach do net fannen. Hei randrunner kucken. Nee! Wat man ech? Oh nee! Ech wollt einfach laanscht do goen, sou ronderëm. Dat huet awer net geklappt. Naja. Also, wird geladen. Ass awer sécher hei nach ee. Et ass nach een Draach do, ok. Freck, das war. Ech weess net, wéi dir dat gesinn hutt, awer ech war scho schwéier, ne? Ech ginn mol hei, ne? Ech hei, hei do. Nee, da ass näischt. Muss awer iergendwou sinn hei. Ka jo awer net. Kuck mol eng Kéier duerch d'Géigend hei. ka bal nëmmen hei sinn, ech weess net wéi dir dat gesitt, mee dee ka bal nëmmen hei iergendwou hei sinn. Mee egal, wësst der wat, mir maachen einfach mol viru, soss komme mer hei jo net virun am Spill. Scho laang genuch hei getrödelt, sou. Wéinst nach e puer kleng Schätz fonnt. Rückkehr nach Traumweber. Bëssen gedréint hei. Kann e bëssen üben. Dann Iech gëtt dunn. Wat ech nach wollt soen, léif Zuschauer, Dir kënnt ganz gäre mäin Video deelen, zum Beispill privat oder sou. Dir braucht mech jo guer net ze froen an kënnt da roueg deelen. Sou, op den nächsten Level. Oh, wat war das? So, den nächsten Draach hei, de Watzi. Die Narren in dieser Welt sind unbesiegbar, aber das heißt nicht, dass du sie nicht angreifen solltest. Das hört sich doch gut an. Nee, et war deen awer net. Ech hat scho geduecht, hie wär hei gewiescht bei Specktürme. War deen awer net, okay. Ey! Was hab ech gekritt? Panne vum Kapp. Ah, déi ass gutt, déi do. Ah, nach e Liewen. Oh nee! Raus! Nee, raus, raus! Okay, das war gut. Ah, jo. Nee, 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 nee. Gucken hei, wo do higeet. Spektrum. Spektrum. Ah, hei kommst du. Ah, da muss man, muss man opfléien. Okay. Fehlt aber noch ein Anker. Anker. Immer weiter, immer weiter. Sie warten schon, sie begrüßen mich schon herzlich. Also, das kann doch herzlich sein, ne? Können wir eng Bomm. Knallen und kaputt. Bang, und eng Gruppe. So. Ganz laang dat Spill hei. Oder vläicht muss e bësse méi wäit dann Nee, nee, nee. Ui. Klengt Heesch. Zack, an erwëscht. Nächst Level heescht Dunkles Labyrinth. Dat kléngt mol interessant, ne? Also. Eisenach, Dunkles Labyrinth. Dat ass och schéi gemaach mam, mat der Optik a sou, ne? Also, dat hunn se ganz gutt gemaach, d'Entwéckler, also. Ech kann si Méi ginn. Léift zum Detail am Spill ass wierklech flott also. Sou. Sou an nächst Level muss kommen hei. Da geet schon direkt mat deene klengen. Oh, lo voll. Oh nee, nee! Huet e mech dat gefriess? Freck. Oh, wierklech net iwwerliewen. Oh ja, dann. Schon gutt lass hei. Also, do waarden se schon. So, weiter hei. Ah, do ass den Däiwel dran hei. Hey, wasch. Ui, ui, ui. Oh, hup. Klengen Hond, ne? Das ist e ganz speziellen Hond. Den ich kann verwandeln. Ja, weg hei. Spyro kennt. Draach. Draach. Ah nee, lo. Ah nee, okay, ech hu mech nämlech gefriess, well ech hu mech net méi gesinn. Hei geet jo awer richteg virun hei. Hei muss e richteg op Zack sinn, mein lieber Schweier. Nach Hause? Nee, nee, sou schnell nach net. Hei si jo bestëmmt nach. Ah nee, du mir sinn all gutt. Wéi, lo sinn ech awer grad e bëssen irritéiert. Da ware mer schonn hei. Okay. Ah, dat ass ja komesch, ech och geduet, ne? Ah, hu mer e bëssen, e bësse geübt. E bëssen an der Schnellegkeet geübt. Ass net schued, ne? So, 5470 Diamanten hu mer gesammelt. Dat ass scho ganz vill eigentlech. Nächsten Level, den nächsten viregten Level, nächst Mal genau wann ech am Level 13 Ech déi scho hat gemaach, well ech hat déi scho gemaach, ech wosst dat mol net. So, do hannert mol een Draach, dee mer an fräigeschalt hunn. An nach déi puer Mënz hei nach ran. Zack, am nächsten Draach, das ass dann den Latent. Oder Lativ. Willkommen bei den Traumwebern, junger Freund. Sei auf das Unerwartete gefasst und rechne mit dem, was nicht da ist, während du Nastys Schergen hier jagst. Okay, interessant. Da gucken wir mal rein. Was ist da noch für ein Level? Ähm, schwebendes Schloss. Ich meine, den haben wir wirklich noch nicht gemacht. Komm, wir mal ran. Ich kann mich wirklich nicht erinnern, aber am besten Willen nicht. Kann nach e bësse mam, mam rietsen Joystick kann dann e bëssen de Spyro beweegen an der Loft. Mä net ze langweileg gëtt beim Lueden, dat hunn se ettlech sécher dowéinst gemaach. Lo kucke mer mol direkt hei. Ech denken awer net, datt mer Nee, mir hunn et gemaach, okay, dann ass dat direkt hei direkt hei Diamanten agesammelt. Oh nee, kuck, kuck dech dat mol un. Eng Ballonflüttin do, déi ass och gutt do. Hei erëm ganz nei Kreaturen. Hei bëssen zwéng. So, hat bestimmt och säi Sinn an säin Zweck, oder? Säi Stopp, dee muss e goen. Ech probéiere mol. Nee, wat maan ech? Ech wollt probéieren, wësst der, esou op, op de Ballon sprangen, dann driwwer drop. Nee, et ass net gaang. Schued. Hätt scho kéinte sinn, ne? Ignoréieren déi doten einfach mol, och wann nach esou Ah, okay. Ah, runter mit dir. Lëmmel. So, wen hu mer do elo befreit hei? Eng Fee. Dat ass emol gutt. Och eng Fee op eiser Säit hei. Rëm eng Fee agesammelt hei. Ah, da brauch mer secher all d'Feen zesummen. Ech mengen domat déi. Ah, ok. Hunn se eis ee Lift hei gezaubert hei. Sou, nächsten Draach. Den Mudada. Die Feen sind immer auf deiner Seite, Spyro. Die Feen sind immer auf meiner Seite. Dat ass schéin ze héieren. Dat kënnt all gutt gebrauchen. Ich probéieren ëmmer esou déi Draachen all gutt anzesammelen, well well dono brauche mer se erëm wahrscheinlech fir fir mam Ballonzug erëm weider ze reesen. Dowéinst. Awer mir ginn futti. Voilà, runter mit dir. So. Draach, de Baruti. Danke, dass du mich befreit hast. Gär geschitt, ëmmer gär. Ah. An nächsten Fee hei asammelen hei. Nein, nee. Boah! Du, du Sackgesicht nochmal, du hast so. Ich hab gesehen, wie du einen geknallt und so weiter. Ah, brauchen wir doch noch drei. Irgendwo muss nach. Ah, do okay. So. Brauchen Feen, déi also net Gift spendieren. Hei, warte, ich guck's nicht kurz rein. Das ist noch alles noch dabei. Nee, nee, nee. Nee, net friessen. Das ist leer. So. Das ist näischt. Ah, nach Liewen. Tipptopp. Kann man mal gebrauchen. Zumal so schnell. Wo gehen wir hier rüber? Okay. Müssen wir hier lang? Okay. So. Muss man. Ich glaube, natürlich. Hallo. Fee. Nee, warte, ich geh mal rein, noch gucken. Nee, vom Drache vielleicht noch was. Nein. Warte mal rein. Näischt. Nee, dann kann er rein. Ah, nächst Fee, ey. Ah, komm da hin. Schéi Fee. Na op. Spoiler gehollef hei. Nächsten Draach, den Useni. Ah, Spyro, danke. Mit der Superladung erreichst du auch hier im schwebenden Schloss neue Orte. Probier es aus. Alle Drachen gefunden, ma dat hört sich ja aus. Tipptopp. Da können wir auch noch weiter rein. Ah, okay. Ah, okay, muss mal hoch. Ui, nee, nee, nee. Dat war net sou geplangt. Dat war net sou geplangt, léif Zuschauer. Also, Sou sollt dat lo net ausgesinn. Ja dat geet natierlech schnell ne, da kënnt nämlech dee Boost do ne an da geet alles nach méi schnell, well de Spyro schonn u sech schnell ass ne, da geet dat nach méi zack zack ne. Ja mee u sech kann man och elo op déi nächst Level hei goen. Oh nee, ech muss dohinner goen. Oh nee! Ech wollt. Dohanne riwwer, well do war nach Diamanten. Oh nee, Spill, Spill verloren. Game over. Kuckt iech de Spyro un. Das kucken ech grad och. Nee, komm, da geet hei weider. Geet direkt ëm hei weider. Erneut entzünden. Fréier war dat jo sou, zum Beispill, da wann dann zwar verlueren huet, dann huet e komplett vir missen ufänken, duerno, wann en net gespäichert war. Eent war dat jo och nach. Ah, sou kënnt ee futti, dee muss, muss kleng ginn, okay. Mee un sech ass et eigentlech guer net sou schlëmm, datt mer verlueren hu, well Schwebendes Schloss hätte mer souwisou, mer hätten se all gesammelt, vun dohier ass net schlëmm. Also nächst, so lo op nächsten Level hei. De wat do hannen ass sech. So, zack. So, hei. Speckturm, nee, den haten wir schon natürlich. Ah, nee, mit seiner. Ah, der geht nicht futti. Ach, geht futti. Einer, das ist das Krieg. Eine Ahnung, das kind schon mal. vläicht an de Kommentarer schreiwen. Ech hu keng Ahnung, wat dat kritt huet. Vläicht einfach nëmme fir schéin ze maachen. Do ass nach eng Insel. Ech kommen onméiglech drop hin. Jo, nach, nach besser, ne? Direkt an, an, an de Wee hei. Schwebende Schloss hu mer gemaach. Wasser, Wasser muss net goen, Spyro kann net schwammen. Ah, okay. Oh. Kleng Knupperten nach. Eng Silvester Knupperten nach. Silvester ass eriwwer, mee mir kréien nach e puer Knupperten. Ah, déi freeën sech esou, datt se mech gesinn hunn. Oh nee! Wéi kann ech do verléieren? Ach, komesch. Dat war lo ganz séier gaang, also. Okay. Ja, dat dréckt een so ze fréi vläicht oder e bëssen ze spéit, ne? Net schlëmm. Ah, kuck, do ass schon de Ball ass voll. Dat kéint man schon theoretisch gesinn. Mee froe, mee Ding ass mit dem Schwert mir nach net Drachen, mengen ech. Jetzt gehen wir nach hei weiter. Hei. Hey, hey, los, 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 los. So, an hannen war schon den nächsten Draach. So, den Zikomo. Hallo Spyro, du hast es geschafft. Das habe ich erst, wenn ich Nasty Nog gegrillt habe. Alle Drachen gefunden. Dann gucken wir mal kurz am Handbuch hei. Ah, okay, mir se alleguerten hei endlech. Dat heescht, ähm, hunn ech dës Welt do eigentlech gepackt oder hunn ech dat elo falsch verstan? Ähm, weider nach. Inspekteur, ma dat hu mer alles gemaach. Mee hanne war deen, ähm, dee Ballons, wou mer mussen dohinner bei dee goen. Weider. Ah, e puer Diamanten. Ass dat elo per Zoufall ginn? Okay. Ech muss direkt déi Stell dat Liewensmittel do kréien. Nee, ech hat geduecht, ech kéint kréien. A wann den Analogstick de lénken no hannen dréckt, dann ähm, da verleet den Spyro säi Gewiicht no hannen an dann kënnt ee besser zu, zu besser op. Besser Konsolen erklären op Lëtzebuergesch. Ah, hei ass et. Genau, et hunn ech gemengt. Voilà. Alle Liewen. So, gehen wir weiter. Nee. Danke so. So. Weiter, weiter. So. Dat hunn ech gemengt. Filmen da. Gesinn, er hat bestimmt och gesinn ah, ah, do war et ja. Nee, hei ass nach een ee Level, okay. Den hat ech zwar guer net gesinn elo. Awer ass wéi heescht dee Level elo? Gespannt hei. Begegnung mit Jacques, dat wäert dat e klenge Boss sinn wahrscheinlech. Ah okay. Hat ech mol guer net esou gesinn. Oft si Levelen oder oder Stagen esou a Passage eran, wou s de se gesäis ne oder sou. Sou, okay. Wow, okay. Ah, kuck mal, enker d'Handbuch. An et sinn och zwee Draachen hei. Ui, komm ech schon direkt, kucken ech dat do mol un. Kleng rosa Rü, rosa Tütü. Ah nee. Nee! Well net do, wech mat der. Oh! Gees wech. Och. Ah, e Lift kréie mer erëm spendéiert. Nee, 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 nee. Geh nach Keule schwingen hei. Ist das? Oi. Schlecht den Weg da, ich war ja schon, schon viel Gegner direkt. Konzentriert. Geet richteg zur Saach, léif Zuschauer. Do muss ech richteg konzentréiert sinn, dass ech deen och ewech kréien. Oh, dee geet schon op. Nee. Okay, ewech hei nach. Oh, dee geet. Well dat Ganzt do steieren. Kleinen Zauberer do. Ah, nächsten Draach hei, dat ass den Revilo. Noch ein Tipp vor diesem Kampf? Ein Tipp? Hm. Ein weiser Drache sagte mal, strebe nach hohen Zielen, aber gib auf fliegende Kisten acht. Äh, hä? Okay, hunn ech och nach net verstan wat den Brudder gemengt huet. Wëll kee Kampf mat dir. Nee! Du lässt mech schon net a Rou, deen do. Do war de Jacques sinn sécher. Do ass de Jacques 100%. Nee! Gestuerwen! Ech mengen dat war souguer den, den, den Todesstoß, soen ech mol einfach sou. Well ech, do war alle, alle Fähigkeiten freigeschaltet, Banker. Komesch. Okay, egal. Da war eigentlich regelrechter higericht verbrannt vum Feier. Dee Jacques do, deen ass schwéier. So. Muss mal e bësse méi Zäit hunn. Well e leeft, e leeft, e leeft fort. E leeft anscheinend net fort, e bleift stoen do. Voilà. Alles probier's mal mit Gemütlichkeit. Schéi roueg sinn. Dat kréie mer schon. Jacques. Nee! Gehst du weg? Ei! Ei, nee, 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 nee! Ah! Oh nee! Dat mat da just. Ech hätt nach, nach wann ech eemol net getraff gi wär, dann hätt ech schonn nach, dann hätt ech nach gepackt fir op d'Insel erop. Probéiere mer dës awer mat Schnellegkeet. Nee, da wësch mech ëmmer grad do. Nee, oh. Hun verluer. Egal, mir ginn net op. Mir ginn net op. Wir müssen den Jacques zu Fall bringen. Zu schnell. Ah nee! Ah, ich hatte falsch, zum falschen Moment de Karo gedréckt. Eieieiei. De Jacques hei, den ass wohl guer net so einfach. Ähm, ja. Dat ass mat sengen, e werft dann ëmmer mat senge Geschenker do, ne? An déi muss awer besser oppassen elo wann e werft da schon einfach zu. Das da ass den Timing ass hei ganz enorm wichteg hei. Nee, nee, nee. So. Ich mein, wir hunn en. Yes! Mir haten de Fedner schon, mee ech war erofgefall. An dowéinst hat mer verluer. Mee net schlëmm. Ass net méi wichteg. Hu mer en Draach nach kritt? Nee, een nach net. Wou kéint dee sinn? Da freet de Ballonsbauer oh, was denn den Draach nach? Spiel muss neu zu hacken. Ah, dran ass en. Ja, gesinn, dran ass en. Letschen Draach. Ass en op de Platte? Nee. Nee, dat war net sou. Wéi sollt dat net goen? Wir brauchen ja unbedingt den letzten Draach nach, weil... Ähm, wéi, nur danke! Ich boykottiere das. Weil das... Hey, kleiner Spaß beiseite. Darf nicht alles wichtig, weil ich schon so ein... Weil so ein bisschen Spaß muss sinn. So. So. Jaco nach nach eng zweite Kéier. Ah, hei ass ongeféier. Dat ass déi, déi Stell. Da werft sie mich genau dann, bis wann ech an d'Lach falen. ganz kuerz derfir de leschten Draach och ze kréien hei. Dann hätte mer se voll hei. De leschten hei. Deen och, an den zweeten nach. Ah. D'Stufen alleguer. Geht da voran. Ah, e Schlëssel. Oh, dat ass cool. Hey, nice. Kann man enker Schlëssel hei. So, muss man Dat dat de Schlüssel ass fir hei. Nee. Hier kann ich näischt man. Muss den aneren Trick sinn. Ladies and Gentlemen, mussen déi kréien. Geet schon net op. Ah! Dat ass schon hei. Wat ech mech méi iwwer Draach gefreet. Den Draach ass jo dran. Ah, okay, ich verstehe. Ich muss genau zum richtigen Zeitpunkt dann rüber. Dat do an dat ass mei Rätsel. Keen anere Wee vun Nee! Dat ass een, een, een Draach. Ech hunn ëmmer Problemer mam leschten Draach vun engem Level. Es ist, dat ass Iech bestëmmt schonn opgefall, ne? Dat ass schonn, ja. Naja, okay. Ja, de Spyro kuckt e bëssen traureg dran elo. Sou. Kréie mer op 4 Liewen. Top. So, wat? Äh, dat doen. Loossen deen och mol de Jacques do, deen een Draach do. Vläicht ass deen net esou wichteg vläicht nach. Probieren wir einfach mal bei den, ich ginn einfach lo mol bei den Ballonsfuerer an da probieren ech meng Draachen anzeléisen. So. Weiter op enger Stelle fest. Dat war et net. Ah, hei. Do muss ich laanscht, fir fir bei d'Wand ze kommen. Das war e bësse kleng. Krut ech grad eng Trophäe ver vergebliche Mühe. Dat passt e bëssen. Okay, den hei. Diamanten. Ich hab immer net grad. Ah, hei geet hin. Tipptopp. Ah, ich hoffe, et geet duer. Sehr gut, Spyro. Ich hoffe, du weißt, was dich noch erwartet. Nastys Heimatwelt ist nicht gerade der freundlichste Ort, den es gibt. Bereit zum Abflug? Knastys Heimatwelt besuchen. Nee, ich bin So, lo hu mer d'Draachen alleguerte gesammelt. Lo komme mer op déi nächst Welt. Knastys Heimatwelt heescht déi. Si mol gespannt, wat eis do esou erwaart. Dat war e ganz interessanten Welt, soen ech einfach mol esou. Ka jo nëmmen nach besser ginn, ne? Natierlech gëtt ëmmer méi schwéier. Do hate mer och heiansdo e puer Problemer bei verschiddene Géigner. Mee mir hunn net opginn, mir hunn ëmmer weidergemaach. Sou, da si mer op der nächster Welt hei. Ah, kréie mer schon direkt en Draach hei. Ween ass dat? Den Delphi. Hey, hatte ich dich nicht schon befreit? Jetzt bist du in Nastys Heimatwelt, Spyro. Und du musst ihn besiegen. Soll er nur kommen. Ich bin bereit. Erreiche den Ausgang in jedem Land von Nasty und nimm es dann mit dem Nork persönlich auf. Nork. Ah. Gären. Gäre mam Nork op. Nee, mir ginn awer. Ech wëll just gär mat dem schwätzen. Willst du Nee, nee, nee. Hier bleiwen. Nee! Ech wollt, ech wollt just den Diamant huelen, da fahren ech direkt an d'Waasser. Vergiess mol den, den Diamant do. Ass méi net, méi net wäert, soe mer esou. Hei hu mer schonn den Moment, wat leeft hei? Ah, hei muss ich hin, okay. So, next level. Wéi heescht deen dann? Dat ass den Knorkbucht. Okay. Ech wëll. Oh, Looping. Ass Freed. So. Wéivill? Kucke mer mol, 7 Drachen, och rëm zwee Drachen hei. Okay. Direkt mat Fässer hei geworf. Schon rëm schéin empfaangen hei. Gees du wech. Okay. Do ass och gutt. Fässer hei, ja. So. Ah, so geht doch. Okay, ich muss die wahrscheinlich so TNT. TNT. Voilà. Oh nee! Verléieren. Erwëscht. Äiskal erwëscht hei. Sou, nächsten Draach an dat ass den Latif. Ech meng haten déi das schon. Kënnt mer sou bekannt vir. Mach weiter so, Spyro. Nasty hat bestimmt schon richtig Bammel vor dir. Ich an seiner Stelle hätte die Norkhosen schon voll. Die Truhen, die kann man direkt direkt mal rein. Voilà. Allem Kombosack. Mein Grad hei nach. Feier so kann erreechen. Nee okay, Voilà. Der werft op Fleisch vum TNT-Dinger hei. Ja, das Ah, tipptopp. Wollen wir déi och nach huelen? Ech mein, dofir brauch een Schlüssel. Dann geet TNT och duer. Okay. Wo gi mer do hin? Ah, do geet net hin. Hei muss mer weiter. Liewen, tipptopp. Also mal gut. Ah, do Alla, zack, an och erwëscht. Oi, Domino-Effekt hei. Ei. So, an do ass de leschten Draach hei. Wien ass dat? Den Thomas. Wow, ich hätte nie gedacht, dass ich mal gerettet werde. Schon gar nicht von so einem kleinen Drachen. Äh, ich hab nie an dir gezweifelt, Spyro. Das will ich hoffen. Alle Drachen gefunden. Ding. Ah, geht nach weiter. Okay. Zack. Richtig flotte Level hei also. Sinn ech souvill méi genau fir dat Spill. Also ech hat nämlech den den een, den hat schon, ech hat nämlech schon erzielt, dass ich den Intro gespillt hat op der Playstation 1, ne, an dat war jo ganz, also net ze vergläichen mat der Grafik vun haut. Das ist schon e riesen Ënnerscheed also. Zemools wann wann een déi Spiller fréier gespillt huet also. Das ist schon immensen Ënnerscheed. Ui! Ah nee, ah warte mal. TNT, da kriegen wir sofort. Nee! Da war der heute. Ah, voilà. Ach, was? Schon mal Weg mat R2 kann ich op Feier spréizen. Dräieck an also mat Krees an äh, R2. Das war schon mal Ja, Feier ass jo am Prinzip dat wichtegst Mëttel hei am Spill. Ah, okay, du musst ja also okay. Vorteil vun dësem Level hei. Ui! So, nein. Einmal op. Einmal op, wo d'hi geet. Mal der Nase nach. Nee! Oh, das sind schon verloren. Spyro können zurück. Geschwind wie der Wind. Ähm, ja, ich gehe da hin. Ähm, was? Ah, dran. Okay. Ich gehe okay. Nee, nee, nee. Schéi gemelleg lo, schéi roueg hei. Scheint sech net e bëssen ze schwéier ze maachen, sech bestimmt schon opgemaach. So. Do kënnt och ee vorbei. Do komme mer vorbei. Ui, ui. Ah, ech hat gemengt, do géif et weidergoen. Ech hat gemengt, do géif et weidergoen, well heiansdo äh, diese Etappen, do, do kann ee erofsprangen an dann ass op eng ganz nei Etage. Ei, ist ewech. Ech muss bosseg dat hei, ne? Also, wieso warte ich geh auch einfach Risiko. So, voilà. So geht doch. So, dat hei war meng neisten, neiste Folg vun Spyro United Trilogy. Soen iech alleguer villmools Merci fir d'Nokucken an wann iech de Video gefallen huet, kënnt mer natierlech e Like ginn oder abonnéiert mäi Kanal. Kënnt och ganz gäre mäi Video deelen an mir gesinn eis nächst Woch. A muer kënnt nach Crash Bandicoot Folg, ne? Allez, bis dann, ne? Äddi!